Al-kaunu kulluh zulmatun, alam seluruhnya gelap. Alam nyoe gelap, hana nyang trang. Jadi, cahaya makrifat terhalang oleh benda alam. Meunyoe até geutanyoe mantong terikat dengan benda-benda duniawi atau alam, han akan tatemukan cahaya makrifat. Karena benda-benda alam nyoe tidak mendatangkan cahaya, karena jih gelap. Al-kaunu kulluh zulmah, bermula alam seluruhnya itu gelap. Wa innama anarahu zuhurul haq. Pakon meunyoe gelap, pakon cit deuh taeu sehingga tanyoe tamumat bak alam. Hai ureuëng nyang mantong terikat ngon asbab. Tanyoe nyang mantong terikat ngon asbab, kon na taharap sesuatu bak alam. Nyoe alam nyoe seupôt han deuh, pakon cit deuh bak mata geutanyoe, sehingga tamumat bak alam, bak ureuëng nyang terikat ngon asbab. Karena kana tajalli Allah bak alam nyan, sehingga deuh. Fa innama anarahu zuhurul haq fihi, dan hanya saja menyinari akannya alam oleh nampak Allah yang Maha Hak, oleh zuhur hak, zuhur hak pada alam, sehingga alam nyan bersinar. Faman ra'al kaun wa lam yasyhadhu fih, au indah, au qablah, au ba'dah, faqad a'wazahu wujudul anwar, wa hujibat anhu syumusul ma'arif bisuhubil ashar. Maka siapa saja yang tidak melihat Allah dalamnya alam, atau di sisi alam, atau sebelum alam, atau sesudah alam, faqad a'wazahu, maka sungguh telah di-a'waza. A'wazan, faqad a'wazahu, maka sungguh telah luput akannya seorang oleh adanya cahaya, wa hujibat, dan dihalangikan akannya cahaya-cahaya nyan, dan dihalangikan daripadanya seorang akan mata uroe makrifah, bisuhubil ashar, dengan awan daripada bekasan. Makna jih bekasan nyang lagée awan. Ya, maka orang yang tidak melihat, maka barang siapa melihat alam padahal tidak melihat akannya Allah dalamnya alam, atau di sisi alam, atau sebelum alam, atau sesudah alam, maka sungguh telah mempersulit atau telah luput akannya oleh adanya cahaya-cahaya, dan dihijabkan daripadanya akan mata uroe makrifah dengan sebab bekasan-bekasan yang lagée awan. Jadi, alam nyoe serba gelap. Alam menjadi terang hanyalah karena zuhur Allah di dalam alam. Karena na manifestasi Allah. Karena na manifestasi Allah dalam alam, sehingga alam menjadi zuhur. Maka sesiapa saja yang melihat alam, namun tidak menyaksikan Allah di dalamnya alam, atau bersamanya alam, atau sebelum alam, atau sesudah alam, atau sesudah alam, no, maka ia, orang tersebut telah hilang atau telah luput akannya oleh cahaya. Ureuëng nyang peureulée that keu cahaya. Meunyoe tanyoe han deuh taeu Allah watée taeu alam, nyan peureulée keu cahaya nyan, ureuëng ka gadôh cahaya, ka hilang cahaya. Maka orang tersebut telah hilang oleh adanya cahaya-cahaya. Dan orang tersebut terhalang daripada mendapat matahari makrifat atau surya makrifat kan. Terhalang daripada mendapatkan surya makrifat oleh benda-benda alam yang seperti awan, ashar nyan bekasan atau alam, atau yang geutakdir lé Allah kan ashar, bekasan-bekasan yang sama seperti awan. Jadi inti jih peue atra dari kalam hikmat nyoe. Inti jih, apabila seorang hamba menyaksikan alam semesta beserta isinya, juga semua makhluk-makhluk lain ciptaan Allah, lalu ia tidak mampu mengetahui keberadaan Allah, maka sungguh hatinya telah terhalang daripada Allah. Jadi, meunyoe takalon alam tanyoe han deuh taeu Allah, tapi eu inoe makna na Allah di sisi alam, makna na Allah dalam alam, makna na Allah qabla alam, makna na Allah ba'da alam, nyan ibarat-ibarat mantong. Dia tetap laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, untuk ukeue na penjelasan jih. Ha, benten iktikad nyang kana go dalam alam na Allah. Kan hulul na, hana masuk hulul lé Teungku Ibnu Athaillah nyan. Nyan ibarat mantong. Di makna kalon Allah dalam alam, takalon alam di Allah. Nyang biasa takheun-kheun lihat masnuk, ingat keu sanek. Takalon makhluk di khalek. Nyan, geutanyoe na peurokheun, galak keu sidroe ureueng na. Talewat keu rumoh jih, ijih hana keu rumoh. Nyang na iték lewat. Iték lewat binéh jalan. Nah, takalon iték kan jih deuh. Taeu iték pih nyang deuh bak mata tanyoe. Ureueng nyang tagaséh nyan, nyang tagalak, nyang ka jatoh até nyan. Ha, ureueng peulara iték. Nyang deuh ureueng peulara iték. Iték deuh ureueng peulara iték nyang deuh bak mata. Nyan lewat iték. Nyan meunan cit, di ureueng nyang ka terikat até ngon Allah, takalon alam deuh kalon Allah. Nyang deuh Allah bak alam nyan.